Aujourd'hui, je vous propose la lecture d'extraits de vers écrits par le célèbre écrivain Boileau, auteur du XVIIe siècle. J'ai choisi ces extraits parce que je trouve que la langue est très musicale et j'espère que cela va vous plaire. L'art d'écrire. Il est certains esprits dont les sombres pensées sont d'un nuage épais toujours embarrassé. Le jour de la raison ne le saurait percer. Avant donc d'écrire, apprenez à penser. Selon que notre idée est plus ou moins obscure, l'expression la suit, au moins nette ou plus pure. Ce que l'on conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Surtout quand vos écrits, la langue révérée, dans vos plus grands excès, vous soit toujours sacrée. Enfin, vous me frappez d'un son mélodieux, si le terme est impropre ou le tour vicieux. Mon esprit n'admet point un pompeux barbarisme, ni d'un vers empoulé l'orgueilleux solécisme. Sans la langue, en un mot, l'auteur le plus divin est toujours, quoi qu'il fasse, un méchant écrivain. Travaillez à loisir, quelque ordre qui vous presse. Et ne vous piquez point d'une folle vitesse. Un style si rapide et qui court en rimant marque moins trop d'esprit que peu de jugement. J'aime mieux un ruisseau qui, sur la molle arène, dans un pré plein de fleurs lentement se promène, qu'un torrent débordé qui, d'un cours orageux, roule plein de gravier sur un terrain fangeux. Hâtez-vous lentement et, sans perdre courage, 20 fois sur le métier remettez votre ouvrage. Polissez-le sans cesse et le repolissez. Ajoutez quelquefois et souvent effacez. La tragédie. Il n'est point de serpent ni de monstre odieux qui par l'art imité ne puisse plaire aux yeux. D'un pinceau délicat l'artifice agréable du plus affreux objet fait un objet aimable. Ainsi pour nous charmer, la tragédie en pleurs d'Œdipe tout sanglant fit parler les douleurs. D'Oreste parricide exprima les alarmes et pour nous divertir nous arracha des larmes. Vous donc, qui, d'un beau feu pour le théâtre épris, venez en vers pompeux y disputer le prix. Voulez-vous sur la scène étaler des ouvrages où tout Paris en foule apporte ses suffrages? Et qui, toujours plus beau, plus ils sont regardés, soit au bout de 20 ans encore redemandé? Que dans tous vos discours la passion émue aille chercher le cœur, l'échauffe et le remue. Si d'un beau mouvement l'agréable fureur souvent ne nous remplit d'une douce terreur, ou n'excite en notre âme une pitié charmante, enfin vous étalez une scène savante. Vos froids raisonnements ne feront qu'attiédir un spectateur toujours paresseux d'applaudir. Et qui, des vains efforts de votre rhétorique, justement fatigué, s'endort ou vous critique. Le secret est d'abord de plaire et de toucher. Inventez des ressorts qui puissent m'attacher. Que dès les premiers vers, l'action préparée, sans peine du sujet, aplanisse l'entrée. Je me ris d'un acteur qui, lent à s'exprimer, de ce qu'il veut d'abord ne sait pas m'informer, et qui, débrouillant mal une pénible intrigue, d'un divertissement me fait d'une fatigue. J'aimerais mieux encore qu'il déclinât son nom et dit « Je suis Oreste » ou bien « Agamemnon ». Que d'aller par un tas de confuses merveilles, sans rien dire à l'esprit, étourdir les oreilles. Le sujet n'est jamais assitôt expliqué.
que le lieu de la scène y soit fixé et marqué. Un rimeur sans péril de là les Pyrénées, sur la scène en un jour enferme les années. Là souvent le héros d'un spectacle grossier, enfant au premier acte et barbon au dernier. Mais nous, que la raison à ses règles engage, nous voulons qu'avec l'art l'action se ménage. Qu'en un lieu, qu'en un jour, un seul fait accompli tienne jusqu'à la fin le théâtre rempli. Jamais au spectateur n'offrait rien d'incroyable. Le vrai peut quelquefois n'être pas vraisemblable. Une merveille absurde est pour moi sans appât. L'esprit n'est point ému de ce qu'il ne croit pas. Ce qu'on ne doit point voir, qu'un récit nous l'expose. Les yeux en le voyant saisiraient mieux la chose. Mais il est des objets que l'art judicieux doit offrir à l'oreille et reculer des yeux. Que le trouble, toujours croissant de scène en scène, à son comble arrivé se débrouille sans peine. L'esprit ne se sent point plus vivement frappé que lorsqu'un sujet d'intrigue enveloppé d'un secret tout à coup la vérité connue change tout, donne à tout une face imprévue. Boileau, chant 3. La comédie. Que la nature donc soit votre étude unique, auteur qui prétendait aux honneurs du comique. Quiconque voit bien l'homme et est un esprit profond, le temps de cœur caché à pénétrer le fond, qui sait bien ce qu'est fait qu'un prodigue, un avare, un honnête homme, un fat, un jaloux, un bizarre. Sur une scène heureuse, il peut les étaler et les faire à nos yeux vivre, agir et parler. Présentez-en partout les images naïves, que chacun y soit peint des couleurs les plus vives. La nature, féconde en bizarres portraits, dans chaque âme est marquée à de différents traits. Un geste la découvre, un rien la fait paraître, mais tout esprit n'a pas des yeux pour la connaître. Le temps qui change tout change aussi nos humeurs. Chaque âge a ses plaisirs, son esprit et ses mœurs. Un jeune homme toujours bouillant dans ses caprices et prompt à recevoir l'impression des vices. En vain dans ses discours, volage en ses désirs, rétif à la censure et fou dans les plaisirs. L'âge viril, plus mûr, inspire un air plus sage, se pousse auprès des grands, s'intrigue, se ménage. Contre les coups du sort, songe à se maintenir, et dans le présent, regarde l'avenir. La vieillesse chagrine incessamment amasse, garde, non pas pour soi, les trésors qu'elle entasse, marche en tous ses desseins d'un pas lent et glacé, toujours plein le présent et vante le passé. Inhabile au plaisir dont la jeunesse abuse, blâme en eux les douceurs que l'âge lui refuse. Ne faites point parler vos acteurs au hasard, un vieillard en jeune homme en vieillard. Étudiez la cour et connaissez la ville, l'une et l'autre est toujours un modèle fertile. C'est par là que Molière, illustrant ses écrits, peut-être de son art eût remporté le prix, si, moins ami du peuple, en ses doctes peintures, il n'eût point fait souvent grimacer ses figures. Quitter pour le bouffon l'agréable et le fin, et sans honte à Terence allier Tabarin. Dans ce sac ridicule où Scapin s'enveloppe, je ne reconnais plus l'auteur du misanthrope. Le comique, ennemi des soupirs et des pleurs, n'admet point en ses vers de tragiques douleurs. Mais son emploi n'est pas d'aller dans une place, de mots sales et bas charmer la populace. Il faut que ces acteurs badinent noblement, que son eau bien formée se dénoue aisément.
que l'action, marchant où la raison la guide, ne se perde jamais dans une scène vide. Que son style humble et doux se relève à propos, que ses discours, partout fertiles en bons mots, soient pleins de passion finement maniée, et les scènes toujours l'une à l'autre liées, aux dépens du bon sens gardé de plaisanter, jamais de la nature il ne vous écarter. Boileau, chant 4. Soyez plutôt maçon si c'est votre talent. Dans Florence, jadis, vivait un médecin, savant hâbleur, dit-on, et célèbre assassin. Lui seul y fit longtemps la publique misère. Là, le fils orphelin lui redemande un père. Ici, le frère pleure, un frère empoisonné. L'un meurt vide de sang, l'autre plein de séné. Le rhume à son aspect se change en pleurésie. Et par lui la migraine et bientôt frénésie. Il quitte enfin la ville, en tout lieu détesté. De tous ses amis morts, un seul ami est resté. Le mène en sa maison de superbe structure. C'était un riche abbé, fou de l'architecture. Le médecin d'abord semble né dans cet art. Déjà de bâtiments parle comme mansard. D'un salaud qu'on élève, il condamne la face. Au vestibule obscur, il marque une autre place. Approuve l'escalier tourné d'une façon. Son ami le conçoit et mande son maçon. Le maçon vient, écoute, approuve et se corrige. Enfin, pour abréger un si plaisant prodige, notre assassin renonce à son art inhumain. Et désormais, la règle et l'équerre à la main, laissant de Galien la science suspecte, de méchant médecin devient bon architecte. Son exemple est pour nous un précepte excellent. Soyez plutôt maçon si c'est votre talent. Ouvrier estimé dans un art nécessaire qu'écrivain du commun et poète vulgaire. Il est dans tout autre art des degrés différents. Peut avec honneur remplir les seconds rangs. Mais dans l'art dangereux de rimer et d'écrire, il n'est point de degré du médiocre au pire. Boileau, chant 4. À Racine. Que tu sais bien, Racine, à l'aide d'un acteur, émouvoir, étonner, ravir un spectateur. Jamais Iphigénie en Odile immolée n'a coûté tant de pleurs à la Grèce assemblée que, dans l'heureux spectacle à nos yeux étalés, on a fait sous son nom verser le chant mêlé. Ne crois pas toutefois, par tes savants ouvrages, entraînant tous les cœurs, gagner-tu les suffrages. Sitôt que d'Apollon un génie inspiré trouve loin du vulgaire un chemin ignoré. En cent lieux contre lui les cabales s'amassent, ses rivaux obscurcis autour de lui croisent. Et son trop de lumière, importunant les yeux de ses propres amis, lui fait des envieux. La mort seule ici-bas, en terminant sa vie, peut calmer sur son nom l'injustice et l'envie. Faire au poids du bon sens peser tous ses écrits et donner à ses vers leur légitime prix. Avant qu'un peu de terre obtenue par prière pour jamais sous la tombe eût enfermé Molière, mille de ses beaux traits, aujourd'hui si vantés, furent des sous esprits à nos yeux réputés. L'ignorance et l'erreur à ses naissantes pièces en habit de marquis, en robe de comtesse, venait pour diffamer son chef-d'œuvre nouveau et secouer la tête à l'endroit le plus beau. Le commandeur voulait la scène plus exacte. Le vicomte, indigné, sortait au second acte. L'un, défenseur zélé des bigots mis en jeu, pour prix de ses bons mots le condamnait au feu. L'autre,
fougueux marquis, lui déclarant la guerre, voulait venger la cour immolée au parterre. Mais, sitôt que d'un trait de ses fatales mains, la barque lut rayer du nombre des humains, on reconnut le prix de sa muse éclipsée. L'aimable comédie avec lui terrassée, en vain d'un coup si rude espéra revenir, et sur ses brodequins ne put plus se tenir. Tel fut chez nous le sort du théâtre comique. Toi donc qui, t'élevant sur la scène tragique, sur les pas de Sophocle et seul de tant d'esprit, de Corneille vieillisse et consolé Paris, cesse de t'étonner si l'envie animée, attachant à ton nom sa rouille envenimée, la calomnie en main, quelquefois te poursuit. En cela, comme en tout, le ciel qui nous conduit, Racine, fait briller sa profonde sagesse. Satire, les embarras de Paris. En quelque endroit que j'aille, il faut fendre la presse d'un peuple d'importants qui fourmille sans cesse. L'un me heurte d'un nez dont je suis tout froissé. Je vois d'un autre coup mon chapeau renversé. Là, d'un enterrement, la funèbre ordonnance, d'un pas lugubre et lent vers l'église s'avance. Et plus loin, des laquais, l'un l'autre s'agaçant, font aboyer les chiens et jurer les passants. Des paveurs en ce lieu me bouchent le passage. Là, je trouve une croix de funeste présage. Et des couvreurs grimpés au toit d'une maison en font pleuvoir l'ardoise et la tuile à foison. Là, sur une charrette, une poutre branlante vient menaçant de loin la foule qu'elle augmente. Six chevaux attelés à ce fardeau pesant ont peine à les mouvoir sur le pavé glissant. D'un carrosse, en tournant, il accroche une roue et du choc le renverse en un tas de boue. Quand un autre, à l'instant s'efforçant de passer, dans le même embarras, se vient embarrasser. Fin carrosse, bientôt arrivant à la file, ils sont au moins de rien suivis de plus de 1000. Et, pour surcroît de mots, un sort malencontreux conduit en cet endroit un grand troupeau de bœufs. Chacun prétend passer, l'un mugit, l'autre jure. Des mulets en sonnant augmentent le murmure. Aussitôt, 100 chevaux dans la foule appelée, de l'embarras qui croit ferme les défilés. Et partout, des passants enchaînant les brigades, au milieu de la paix font voir les barricades. On n'entend que des cris poussés confusément. Dieu, pour s'y faire ouïr, donnerait vainement. Moi donc, qui dois souvent en certains lieux me rendre, le jour déjà baissant et qui suis là d'attendre. Ne sachant plus tantôt à quel saint me vouer, je me mets au hasard de me faire rouer. Je saute 20 ruisseaux, j'esquive, je me pousse. Guénaud sur son cheval en passant m'éclabousse, et n'osant plus paraître en l'état où je suis, sans songer où je vais, je me sauve où je puis. Ainsi s'achève cette lecture. Je vous dis.